akuluakulu tikaonato chithunzi chimene chikusewera pasikini pa topo pali njondato ziwiri. Njonda zimenezo ndi nzika za dziko la India. Pamene tikuyankhula pano azitapa zili manja mwa polisi kumene kuto ndi kulembe mu mzinda wa Blantyre. Inabe kumazakhala ndi mafunso kuti zatheka bwanji kuti maforeigners amenewo anjatidwe apalamula mlandu wanji. Ayi ndithu makosana nkhani ndiona kuti njonda zimenezi ku Blantyre zimakhala kuno miwawa komano zimachitira business yawo ndi kuti kumaserema mu mzinda umenewo wa Blantyre. Tikupeza kuti kwamene timakhala kumeneko ku Blantyre maserema ndi malo osasowa kwambiri tikuwuzidwa bwino ndi malo a busy industrial area somehow. Ndi makosana amenewa mayina awo ndi a Kwalinba Swindi azaka 50, enawo ndi kuti ndi a Shahibu Keloni azaka 24. Ndeno business imene makosana amenewa amachita ndi yokhuzana ndi mascrap ndi kuti amakhala kugula zimametals ndi zina zotero. Komano chimene chinazachitika ndichona kuti makosana amenewa akuti anapakira container yonena kuti atumize katundu wake kunja. Komano zikuona kuti mkati mwa container amenewo ndi kuti munali katundu wa Eskom imweno ndi makebo ake ndi kuti amtundu wa copper komanso aluminium. Nawo chimene chinachitika ndichona kuti panali pa 18 February chaka chino cha 2026 kunapeza zoti anthu ena ake akufuna wabwino ndi amene anapita kukasina khoto apolisi kumeneko kulembe kuti njonda zimenezo zapakira container. Komano container amenewo ndoti muli ma cables a Eskom omwe akhulupirira kuti anapezeka ndi makosana amenewa mwa njira yosalondola. Tikudziwa kale nkhani zokhuza ndi vandalism zimene zavuta ku Malawi. Ndi paja timadziwa polisi ikalandira tipi ngati imene inapita kumeneko kapanga search ndi atapita kumeneko ndi kumene anapeza zoti avumbulusa makebo amenewo ndi atawaona kuwaisa makilograms ake anapeza kuti copper makilograms ake anali 195.6 kgs pameneno katundu wa aluminium makilograms ake anali 364.2 kgs. Ndipo wachiwiri kuwayankhulira polisi yakumeneko kulembe amene ndi Samo Kandiole asimikiza zakumanga kwa makosana amenewa ndipo akuti ali muchitoposi mwawo kumene akukha madzi akudikirana kuti apite nawo kubwalo la milandu akankhe mlandu okhuzana ndi kupezeka ndi katundu wa Eskom popanda chilolezo. Ndebe mafunso kumazakhalapo kuti katundu amene anapezeka nawo bwanji, iwo zatheka bwanji kuti akapezeke ndi katundu amene. Tizinena kuti ndi amene amapita pa ground kumakadula ma cables kande kuti kumakachosa ma transformer mene timaonera nkhani zake zakhala zikuzungulira m'masamba mchezo mpakatipa. Ayi ndithu kumano potengera ndi mmene zinthu zikumayendera makamaka vandalism mmene kumakhalira. Taona muzaka zimene zikuyamba chaka cha 2025 mpaka na kumafika 2026 Eskom yakhala kudandaula kwambiri kuti katundu awo akumaonongedwa kumakhala vandalism kande ndi ma transformer aja kumaona zoti anthu enake apita kukatsitsa transformer abamo zina ndi zina ndi kuti kanga ndimakhala makopa waya kande kuti aluminium waya mafuta amene mojani amakhala zona kuti anthu amenewo aba. Ena mwina kumazafika so point yomadula zima cables zenezene zija zimene azimakhala zikunyamula moto wa Eskom. So zinthu zimene zizi amati ndi kuti anthu amenewo akaba most likely kuti amatha kugulisa mwina kwa amwenye amene akuphatikiza pamenepo ngati sakugulisa kwawo ndi kuti zimatha kutheka kuti amatha kugulisa kwa anthu amene amagula ma scrap. Tikopera kuti m'makolamu kwangodzaza anthu amene amakhala kugula ma scrap. So anthu ngati amene ajawo ndi ameneno amakhala kulembekesa mchitidwe ngati umenewa chifukwa amene amagula ma scrap m'makolamu amakhala akutenga kumakagulisa kwa anthu ngati amenewa of which ndi kuti anthu ngati amenewa akagula amatenga kumatumiza ku mayiko akunja kumeneno kumakhala kuchitika ma recycles ndi zina zotero. Akuluakulu tisaname Eskom yakhala kubwera kumadzadandaula nkhani zimenezi ngati no tikaona financial year ya chaka cha 2025 kuzathera 2026 Eskom tu inakhala kubwera kuzadandaula kuti ndalama zimene aononga kuzera munjira ngati imene ya vandalism anthu kuba ma transformer ma cables ndi zina zotero ndi kuti ndi 3 billion mwakwacha ndalama yochuluka kwambiri. Malomoti Eskom izikhala kubwera pasogolo imakhala ikubwerera mbuyo of which ndalama zimenezo anakatha kuchitira zinthu zina zoti zithandizire kupita pasogolo bungwe limene la Eskom komano ifa cha vandalism ngati amenewa amene amakhala pakati amenenso amabwera chifukwa cha amenenso amakolezeredwa ndi anthu obwera ngati mene taonera mu chifukwa ndi kuti anthu amenewa ndi amene amakhala okolezera msika umenewo
wa scrap metal chifukwa anthu amene akatenga anthu ndikuti mametal amene amaoda m'makwalalamo akapititsa kumeneko ndi amene makagula of which ndikuti mapeto ake ndi amene makhala kutumiza kunja monga amene tamvera pamenepa. Komabe kumazakhalapo ndi mafunso kuti anthu amenewa ndere pabwera ku Malawi kuti amabwera kuzatani, amabwera kuzapanga mabizinesi ngati amenewa omanyamula ma scrap metal kapena chani. Inanso mwina amakhala zoona kuti akubwera mu zina la ngati ma investors komano kwabwera ku Malawi zomwe akachita zake ndi zimenezi. Ena mwina amabwera ngati ma specialist kachani komano akabwera ku Malawi apeza kuti apanga switch kumazapanga zinthu zofoira ngati zimenezi kumabwezeretsa ziko mbuyo. Nkuthekanso ena amazabwera ngati ma visitors potengeranso kuti system ya ku Malawi kumbali ya immigration penanso imazakhala yofowoka zimapeza kuti mwina anthu ngati amene akabwera afika kandi kuti kuzacheza chani apeza kuti apanga staki kutinso pakhale ma follow up bwinobwino tikupeza kuti system ngati imeneyo simachitika ngati mwina amene amachita Michael anzathu otukuka akunjawa. So anthu amene akakhazikika ndi amene amapeza kuti akupanga mabizinesi ngati amene osakhala bwino. Chifukwa kesi ngati imene sikuyamba kuchitika tikakutengani mbuyo pang'ono mwale mu September chaka cha 2024 kumeneko apolisi anazagwira ma China ena ake ku Kanengo amene anapezeka ndi njanji ndatafosidwa kuti mabaa a njanji amene awatenga kuti zinapezeka zoona kuti njanji zimenezo zimachoka ku Salima ndikuti anthu ena ake makaba kumene kuja kumabweretsa kumazagulitsa kwa ma China of which ndikuti amakoleza nsika wa njanji zimenezo ndikuti ni ma China amenewo. Kuchoka pamenepo ndikuti amazisukunula njanjizo kumapanga zima metals ndikuti ma square choboka ndi zichani nkumagulitsa m'misikamo zimene ankachita. Anagwirapo ndithu kangapo ma China amenewo. Kwagwira koyamba anapita kumabwalo amilandu anapeza kuti atulutsidwa kumeneko. Kuchoka pamenepo ndikuti anagwiranso kachiwiri cha mu September amenemo mu chaka chimene cha 2024 nkhani zake ngati zomwezo. Andititha kuonanso mmene ziko limakhala likuvutikira pakati apa taona ziko ndikuti lakhala likuwononga ndalama kupanganso lipulesi njanji mmene zinaduka akatete kuonongeka mwa njira ina yake. Mavuto enawo amabwera chifukwa cha vandalism ngati mmene zakhaliramo ndi makosana amenewa kuti amakhala kugula katundu oti ndi wa Eskom. So imene ikhale wake up call kwa unduna ngati wa trade maso Homeland Security anthu ngati amene ofuna kumayendera ndithu masite imene makhalamo makamaka amene amapanga opalete ma businesses yawo kuona kuti akupanga zotani. Ena omwe na documentation ndi ofoira anabwera kuti akuzapanga zina kumapeto ake abwera ku Malawi kumazapanganso zinthu zosemphana ndi zimene analembera kandi kuti ma license kandi ziyani kuphatikiza pamenepo documentation yawo kuti ndiyokwanira bwinobwino kuti azikhala ku Malawi kunoku. Hayi imene monkhani zake ndi mmene zikuyendera silo zoti mwene maganizo pa nkhani imene pamene tiunazoona kuti apolisi mu mzinda wa Blantyre makamaka apolisi akulembe amene agwira nzika za ku India ziwiri pamene zapezeka ndi katundu wa Eskom opanda chilolezo. Katundu aketo ndikuti ma cables akopa komanso aluminium. Ngati maganizo amene alipo muthofotokoza comment section komano tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ndingoti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kufikirani mosavuta.